Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тинех хӑтлӑ кӗтеслӗ пулнӑ. Прокуратура хутшӑннӑ хыҫҫӑн Муркаш районӗнчи тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтернӗ. Вӗренме нихӑҫан та кая мар. Тӗп хулара 50 ҫултан иртнисене повар ӗҫне алла илме пулӑшаҫҫӗ. Ачасемшӗн те, аслисемшӗн те савӑнӑҫ. Елчӗк районӗнче наци проекчӗпе ялти сквера тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Шуррисем ирӗкре, хурисем читлӗхре. Шупашкар кӳлемӗшӗнчи акӑшсене пули-пулми апат пама юраманни пирки аса илтереҫҫӗ. Нумай пулмасть регион ертӳҫи ирттернӗ пресс-конференцире Ҫӗмӗрле хулин пляжне йӗркене кӗртес ыйтӑва ҫӗкленӗччӗ. Ку вырӑншӑн район е хула яваплӑ. Шыв хӗрне ҫитмелли ҫула хӑҫан юсӗҫ? Ҫакна пӗлес тесе Олег Николаев Ҫӗмӗрле районне хӑй ҫитсе килчӗ. Шыва кӗмелли икӗ вырӑнпа паллашрӗ. Пӗри Сӑр ҫыранлӑхӗнчи пляж, тепри хулари пӗве. Халӑхра ӑна дамба теҫҫӗ. Вырӑнта пурӑнакан ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх, вот ҫав пӗве ҫинче паян халӑх ытларах шыва кӗрет. Роспотребнадзор каланӑ тӑрӑх, ҫак иртнӗ ҫулсенче ҫак пӗвере кӗнӗ май ҫынсем чирленине курман, паянхи кун палӑртса хуман. Ҫавӑнпа та тӗпченӗ хыҫҫӑн эпир хамӑр валли палӑртса хутӑмӑр. Кӑҫаллӑха ҫак пӗве ҫинче шыва кӗмелли вырӑна йӗркелӗпӗр. Мӗншӗн тесен унта тӑкакӗ те сахалтарах, халӑха та ҫывӑхрах тата предпринимательсене те унта меллӗрех тӗрлӗ енлӗ ӗҫсем йӗркелеме. Кунти пляж пирки калас пулсан, кунта паллах ӗҫӗ нумайрах. Ҫавӑнпа та кӑҫаллӑха паллах эпир кӑна хатӗрлесе ҫитерейместпӗр, мӗншӗн тесен тепӗр темиҫе кунтан июне кӗрсе кайӑпӑр. Ҫавӑнпа та ку пляж пирки килес ҫула валли хӑварса, палӑртса хурса кирлӗ ӗҫсене хатӗрлесе пырӑпӑр. Ҫӗмӗрле районӗнче пулнӑ май Олег Николаев ҫавӑн пекех шыв тасатакан станцине ҫитсе курчӗ. Элӗкре вара бассейн тӑвас ӗҫ мӗнле пынипе паллашрӗ. Кун пирки ҫитес кӑларӑмсенче Алиса Александрова корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартӗ. Иртнӗ талӑкра республикӑра коронавирус инфекципе чирленӗ тата 81 ҫынна тупса палӑртнӑ. Ҫапла чирлисен пӗтӗмӗшле шучӗ 2626 ҫитнӗ. Вӗсенчен 1095-шӗ сывалнӑ. Эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ ҫирӗплетнӗ йӗркене малалла пӑхӑнма хистет. Чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче ӗҫлекенсем Шупашкарти трактор заводне дезинфекцилерӗҫ. Ҫӑлавҫӑсем предприятире тӗрлӗ тасамарлӑха пӗтерекен шӗвекпе пӗрӗхтерсе тухрӗҫ. Хутӑш сиенлӗ микроорганизмсене пӗтерет. Ҫын сывлӑхӗшӗн вара нимӗнле хӑрушлӑх та ҫук. Специалистсем чи малтанах завода пырса кӗнӗ вырӑна, алӑксене, турникетсене, карлӑксене тасатрӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗп цеха, тракторсем пуҫтаракан пин тӑваткал метр ытла йышӑнакан конвейера тимлӗх уйӑрчӗҫ. Ӗҫ вырӑнӗсене тата хатӗрӗсене сирпӗтме вара ятарлӑ техникӑпа усӑ курчӗҫ. Предприятире хӑрушсӑрлӑх йӗркине ӳстерес тӗллевпе 12 санитари посчӗ йӗркеленӗ. Унта кун каҫа темиҫе хут ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех рабочисем маска е перчетке кирлӗ пулсан ҫакӑнта килсе илме пултараҫҫӗ. Палӑртмалла, ака-ҫу уйӑхӗсенче ҫӑлавҫӑсем ҫӗршывӗпе 2500 вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗн учрежденине тата 2000 транспорт объектне тасатнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн тӑлӑх ачасене хваттерпе тӳлевсӗр тивӗҫтермелле. Ҫакӑн валли патшалӑх укҫа уйӑрать пулин те кӑлтӑксем тупӑнсах пыраҫҫӗ. Пулӑшӑва нумай ҫул кӗтекенсен хӳтлӗх прокуратурӑра шырама тивет. Ҫурт-йӗр уйӑрас йывӑрлӑх мӗнпе ҫыхӑннӑ? Тата ҫак кӑткӑс ыйтӑва республикӑра мӗнле татса параҫҫӗ? Кун пирки черетлӗ сюжетра. Мӑн Сӗнтӗрте пысӑк савӑнӑҫлӑ лару-тӑру пулса иртрӗ. Тӑлӑх ачасем ак ҫак виҫӗ хутлӑ ҫуртра кӗтнӗ хваттерӗсене тивӗҫрӗҫ. Хваттерсем пысӑк, ҫутӑ та таса. Тӑлӑхсене уҫӑпа тивӗҫтернӗ ятпа район администрацийӗнче прокуратурӑра тӑрӑшакансем саламларӗҫ, ӑнӑҫу сунчӗҫ. Уява надзор тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хутшӑнни ахальтен мар. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасем саккунпа килӗшӳллӗн хваттере илме район администрацийӗнче черете пилӗк-ултӑ ҫул каяллах тӑнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Муркаш районӗн прокуратурине пӗлтӗр тӑватӑ ашшӗ-амӑшсӗр тӑрса юлнӑ ача жалобӑсемпе пынӑ. Вӗсен прависене хӳтӗлес тесе Муркаш районӗн прокуратури суда заявленисемпе тухнӑ. Суд прокурорӑн заявленисене тивӗҫтернӗ, ачасене хваттер памалла тесе йышӑну кӑларнӑ. Ун хыҫҫӑнах лав вырӑнтан тапраннӑ. Аукцион ирттерсе муниципалитет ултӑ хӑтлӑ хваттер туяннӑ. Ҫакӑн валли хыснаран 6 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ҫакӑнта хваттерсемпе тивӗҫтермелли вӑхӑт ҫитнӗ ҫулхи ачасем 41, пӗтӗмпе вӗсем, ну, 18 ҫул ҫитменнисемпе пӗрле шутласан 59 ача тӑрать тенӗ черетре. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫула паянхи куна ултӑ мӗн тӑлӑх юлнӑ валли хваттерсем илнӗ темелле ӗнтӗ паян тӑваттӑшне патӑмӑр, тепӗр иккӗшне ҫитес вӑхӑтрах паратпӑр ключсене. Ну, тата пилӗк ача валли кӑҫал тата пухса хӑварнӑ-ха. Унна валли коллегинче хваттерсем шырӑпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак задачӑна пирӗн пурнӑҫламалла. Специалистсем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, тӑлӑхсене тӑваткал метрсемпе вӑхӑтра тивӗҫтерме укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗрри чӑрмантарать. Ҫапах та ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнисен прависене хӳтӗлесси прокуратура органӗсенче малти вырӑнта тӑрать. Йӗрке хуралҫисем ҫитменлӗх пирки ҫийӗнчех республика правительствине пӗлтерни кӑткӑс лару-тӑрӑва татса пама пулӑшнӑ. Ҫапла пӗлтӗр республикӑра ҫурт-йӗр ҫавӑрма хушма 132 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Енри 208 тӑлӑх ыйтӑвне тивӗҫтерме май панӑ. 124 хваттере прокуратурӑна явӑҫтарнӑ хыҫҫӑн ҫеҫ уйӑрнӑ. Пӗртӑван Анастасийӑпа Ольга Матвеевасемшӗн ҫак кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Аппӑшӗпе йӑмӑкӗ малашне пӗр хутра юнашар хваттерсенче пурӑнӗҫ. Пысӑк хӑтлӑскерсенче пурин валли те вырӑн ҫитӗ. Икӗ пӳлӗмлӗ хваттерсене уйрӑм хутса ӑшӑтмалла тунӑ. Эппин, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн те перекетлӗрех тӳлеме пулӗ. Ытти хуҫа та кунта тӑхтамасӑр пурӑнма куҫма хатӗр. Халӗ эпӗ медколледжра фармацевта вӗренетӗп. Кайран вӗренсе пӗтерсессӗн эп кунта куҫасшӑн хамӑн профессипе. Хваттерӗ питӗ пысӑк, хӑтлӑ, мана килӗшет. Халӗ эп хваттер снимать тӑватӑп. Ключисем панӑ хыҫҫӑн эп ҫакӑнта хамӑн япаласене илсе килесшӗн тата пурӑнасшӑн. Прокуратура ӗҫченӗсем иртнӗ ҫул тата кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта тӑлӑхсемпе ҫыхӑннӑ ҫурт-йӗр саккунне пӑснӑ 460 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. 23 ҫынна явап тыттарнӑ. Уйрӑммӑн илсен, аукционсем вӑхӑтра ирттерменни тӗл пулнӑ. Кун пеккине Ҫӗмӗрле, Комсомольски тӑрӑхӗсенче асӑрханӑ. Тӑлӑха сӑлтавсӑр черетрен кӑларнине вара Сӗнтӗрвӑрри районӗнче шута илнӗ. Тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑш-пӗр ачасене пачах черете тӑратма килӗшмен. Вырӑнти администрацисене представлени тӑратнӑ хыҫҫӑн кӑна вӗсен прависене хӳтӗлеме май килнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев. Республикӑра ӗҫсӗррисен йышӗ ӳсет. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствин кӑтартӑвӗпе паянхи куна 21 557 ҫынна шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсӗрлӗх шайӗ 4% ҫурӑ ӳснӗ. Чылай вӑхӑт ниҫта та шутланманнисем те халӗ заявлени пама васкаҫҫӗ. Вӗсем 12 пин ытла ҫын. Ведомствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, пандеми ӗҫ рынокӗнчи чӑн ӳкерчӗке кӑтартма пулӑшнӑ. Ӗҫсӗррисен йышӗ ӳснине ҫавӑн пекех техника сӑлтавӗпе ӑнлантараҫҫӗ. Халӗ ниҫта каймасӑр инҫет мелпе заявлени пама пулать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра 12 пин ҫурӑ ваканси шутланать. Изоляци йӗркине ҫемҫетнӗ хыҫҫӑн 1300 ҫынна ҫӗнӗ професси алла илме пулӑшӗҫ. Сӑмахран, аслӑ ӑрурисен повар профессине тӳлевсӗр алла илме май пур. Ҫак ӗҫ демографи нацпроекчӗпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Вӗренӳ программипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче аллӑран иртнисене повар ӑсталӑхне вӗрентме тытӑннӑ. Ҫӗнӗ профессие тӳлевсӗр алла илме май туса панӑ. Шупашкарта пурӑнакан Маргарита Батракова нумаях пулмасть пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва пула ӗҫсӗр юлнӑ. Хӗрарӑм ҫухалса кайман. Тахҫанах апат пӗҫерекен пулма ӗмӗтленнине пурнӑҫа кӗртме шут тытнӑ. Юлашки вӑхӑтра теплосетьра аппарате химводоочистки пулса ӗҫленӗ. Вара эсир мӗншӗн повара вӗренес терӗр? Хамшӑн ӗнтӗ тутлӑ пӗҫерсе ҫиме пӗлес тесе. Ҫавӑн пек программа уҫӑлнӑ та, ҫавна илтнӗ те. Ҫавӑнпа звонить туса, может, тутлӑ пӗҫерме вӗренеп пуль тесе. Ҫул каялла пулнӑ, шухӑш кӗнӗччӗ ҫавӑн пек вӗренес тесе. Вот ҫаврӑнса килчӗ, наверное, шӑпи ҫавӑн пек илсе ҫитерет пуль. Кунта пӗрисем ҫӗнӗ пӗлӳ илеҫҫӗ пулсан, теприсем ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн кашни профессире ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Пурнӑҫпа тан утма, ӗҫе лайӑх йӗркелесе пыма ҫакӑ уйрӑмах кирлӗ. Сӑмахран, столовӑй кафере тӗрлӗ ӗҫ тӑвакансем те тутлӑ апат пӗҫерме вӗренес тенӗ. Ушкӑнра 12 ҫын. Вӗренӳ ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Хальлӗхе преподавательсем инҫет майпа повар ӗҫӗ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Практика ҫӗртме уйӑхӗн 4-мӗшӗнче пуҫланӗ. Алӑран иртнисен теори занятийӗсем интернетра иртӗҫ. Компьютерпа усӑ курма тӑванӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш кун кӑна-ха кунпа тухнӑ. Компьютерпа, конечно, йывӑртарах хӑнӑхма. Ывӑл ачи кӑтартса пачӗ те, ҫавӑнпа анчах-ха вӗренетпӗр ӗнтӗ. Тӑрӑшсассӑн, шутлап ӗнтӗ, тупӑнсассӑн лайӑх ӗҫ тупӑнсан вырнаҫма пулать пуль тесе шутлап. Пенси ҫулне ҫывхаракансем кунта организаци сӗннипе е хӑйсем тӗллӗн вӗренме пултараҫҫӗ. Курс 144 сехет. Вӗсенчен 46-шӗ интернет урлӑ иртет. Занятисем ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшчен пырӗҫ. Ун хыҫҫӑн пӗлӗве экзамен тытса кӑтартмалла пулӗ. Тӗрӗслев ӑнӑҫлӑ иртсен вӗреннине ҫирӗплетекен документ параҫҫӗ. Кунтан WorldSkills шайӗнчи 3-мӗш разрядлӑ поварсем пулса тухаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Чӑваш Енре «Жилье и городская среда» наци проектне пурнӑҫа кӗртме 480 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 362 миллионне ял-хуласенче тирпей-илем кӗртме усӑ курӗҫ. Пурӗ кӑҫал 40 вырӑна хӑтлӑлатмалла. Елчӗк районӗнче пурӑнакансем те ҫак программӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Аслӑ Елчӗкри сквер сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнче улшӑнса пырать. Пӗлтӗр кунта хоккей коробки вырнаҫтарнӑ. Тренажерсем валли те вырӑн тупӑннӑ. Ҫакӑншӑн ачасем те, ҫитӗннисем те хӗпӗртенӗ. Аслӑ Елчӗксем спортпа туслӑ, уйрӑмах хоккейла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫалтан кунта тата хӑтлӑрах та илемлӗрех пулӗ. Строительсем ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Тирпей-илем кӳмелле, свет кӗртесси, хоккейная коробка йӗри-тавра метр ҫурӑ сарлакӑш асфальт пулать, тӑп ҫынсене тӑма. И хоккейная коробка патне пыма кунта ӗнтӗ тротуар пирӗн сармалла. 236 метр кунта тротуар пирӗн пӑхса варнӑ. И ҫавӑнпа пӗрлех тата ҫул хӗрринчен кӗрсен кунта пирӗн машинасем лармалӑх стоянка тумалла. Ҫакна пурнӑҫа кӗртме 3 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗр те ҫавӑн чухлех усӑ курнӑ. Парка хуласене хӑтлӑлатмалли федераци программипе килӗшӳллӗн йӗркене кӗртеҫҫӗ. Укҫан 96 проценчӗ ҫӗршыв хыснинчен. Проектпа смета документацине кӑна ял администрацийӗ хӑй шучӗпе хатӗрленӗ. Аслӑ Елчӗкри объектпа республикӑн тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Подрядчик ӗҫе палӑртнинчен маларах туса пӗтерме шантарчӗ. Объекта пирӗн 1 августа сдавать тумалла, но эпир ӗнтӗ 1 августсене тӑрасшӑн мар, где-то 12 июле уже сдавать туса ытти ӗҫсем пирӗн тата ытти ӗҫсем пур, ытти ӗҫсене ӗҫлемелле. Строительство министерстви вара муниципалитетсене утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне подряд организацисене суйласа илсе ӗҫе пуҫӑнмаллине асӑрхаттарать. Хуласемпе ялсенчи ҫурт картишӗсене, скверсемпе парксене хӑтлӑлатассине вӑраха ямалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Екатерина Храмкина, Михаил Солин. Ҫуркунне тискер кайӑк тытма ирӗк илнишӗн тӳленӗ патшалӑх пошлинине кӗркуннене куҫарӗҫ. Ҫакӑн пирки ҫутҫанталӑк тата экологи министерствинчен пӗлтереҫҫӗ. Республикӑра ҫурхи сунар тапхӑрӗ ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланмаллаччӗ. Анчах та эпидеми лару-тӑрӑвӗ кӑткӑс пулнипе ӑна чарса лартма тивнӗ. Ҫав вӑхӑтрах 200 сунарҫӑ шыври тата вӑрманти кайӑк-кӗшӗке тытма ирӗк илсе пошлина тӳлесе ӗлкӗрнӗ. Министерствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, ку укҫана кӗрхи сунар тапхӑрӗнче шута илӗҫ. Александр Воробьев министр сӑмахӗпе ҫакӑн ҫинчен калакан заявление Ҫутҫанталӑк министерствине е чӗрчун тӗнчине сыхлас енӗпе ӗҫлекен дирекцие ҫитермелле. Сунара тухма чарнӑ вӑхӑтра инспекторсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем хальлӗхе тупса палӑртман. Браконьерсем те юлашки вӑхӑтра сайра тӗл пулаҫҫӗ, теҫҫӗ министерствӑра. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа Чӑваш кӗнеке издательстви, культура министерстви тата наци библиотеки ҫӗнӗ кӗнеке кӑларнӑ. Республикӑри асӑну комплексӗсемпе салтаксене пытарнӑ масарсем пирки каласа кӑтартакан издани икӗ томран тӑрать. Ҫак кӗнекесене кӑларас ӗҫ 5 ҫул каяллах пуҫланнӑ. Культура министерстви ӗҫлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Материал пухма мӗнпур районпа хулана явӑҫтарнӑ. Кӑларӑмра 1217 асӑну вырӑнӗ тата ҫар ҫыннисене пытарнӑ 288 вырӑн пирки информаци пур. Кӗнекесенче пӗрремӗш тӗнче, граждан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫисенче, ытти ҫапӑҫура тата тӑнӑҫ вӑхӑтра ҫар тивӗҫне пурнӑҫласа пуҫ хунисене халалласа лартнӑ палӑксемпе те паллашма пулать. Кашнине уйрӑм статья халалланӑ. Кашни ӗҫ йывӑрлӑхсӑр пулмасть вӑл. Малтанах пуҫтармалла пулнӑ хӑш ялта мӗнле памятниксем пур, мӗнле палӑксем пур. Кашни палӑкне описани тумалла, миҫе ят пур унта. Унсӑр пуҫсӑр кашни палӑкӗ патне сӑн ӳкерчӗк пуҫтармалла пулнӑ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн куҫӗпе пӑхать вӑл, вара вӑл кашни сӑн ӳкерчӗкӗ тӗрлӗ пулнӑ. Малтанах эпир пуҫтарнӑ чухне хӑш памятникне хӗлле ӳкерсе илнӗ, хӑшне ҫулла ӳкернӗ. Ӑна та вӗт-ха пӗр пек тумалла. Тулли информаци пуҫтарма тӑрӑшнӑ пулин те кӗнекене кӗмесӗр юлнӑ объектсем те пур. Уйрӑмах Шупашкарти палӑксемпе йывӑр килнӗ пултарулӑх ушкӑнне. Ҫавӑнпа халӗ виҫҫӗмӗш том пухма пуҫланӑ теме те юрать. Культура министерстви тата Чӑваш кӗнеке издательстви ҫак ӗҫе пурне те хастартарах хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем чылай пулчӗҫ районсенче. Ҫак ӗҫе пурте лайӑхах йӗркелемен тесе каласан та юрать пуль, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр районсенче уйрӑм поселенисем, ял тӑрӑхӗсем ҫак информацине пире ярса пачӗҫ. Информацине темиҫе хут та ыйтма тиврӗ. Ҫырусем ярса е шӑнкӑравласа сӑн ӳкерчӗксене чылай чухне ылмаштартӑмӑр. Тухнӑ кӗнекесене ҫывӑх вӑхӑтрах республикӑри библиотекӑсене ҫитерӗҫ. Ку кӑларӑмсем сутлӑхра пулмаҫҫӗ. Камшӑн усӑллӑ пулать? Вӑл кӗнеке, ман шутпа, кашни ялта пурӑнакан ҫынна кирлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен курмалла, вӗсен ял администрацийӗнче ӗҫлекен ҫынсене те питӗ паллӑ вӑл. Вӗсем кураҫҫӗ, ӗҫлесе пыни, палӑксене сыхласа пыни ахальтен мар. Ӑна республика шайӗнче, пирӗн ҫӗршыв шайӗнче курса тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнине, вӗсем сыхласа пынине кашни ҫыннӑн ҫара вӑрҫа кайса пуҫа хунӑ ҫын ятне сыхласа хӑварни вӑл питӗ паллӑ. Вара ҫак кӗнекере эпир ӑна пуҫтартӑмӑр. Ҫапла ку кӗнекесем халӑх астӑвӑмне ҫирӗплетме пулӑшӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнӑ ҫул ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова. Халӗ реклама. Ун хыҫҫӑн Шупашкарта туса кӑларакан юр-вара хӑш ҫӗршывра кӑмӑлланине тата акӑшсене мӗн ҫитерме юранине каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Многофункциональный юридический центр «Правовед» оказывает юридическую помощь населению. Все виды юридических услуг по семейным, пенсионным, трудовым и финансовым спорам, взыскание долгов, представление интересов в суде. Консультация бесплатная. Телефон 38 37 03. Меня зовут Артем. Мы с Валей познакомились в институте. Дружили, потом съехались. Я думал, что я ее люблю, но она уехала по работе на 2 месяца, и я понял, что просто не могу без нее жить. Валя, привет. Привет. Я очень соскучился, жду тебя. Скоро буду. Я уже билеты купила. Приезжай быстрее, у меня для тебя сюрприз. Люблю тебя, очень скучаю. Душевные сюрпризы для любимых. Антей-сервис. Удобно заказать на сайте антейсервис.ру. Завод «Чебоксарская керамика» продает одинарный полнотелый кирпич марки М150 по цене 10 рублей 30 копеек. Звоните 50 46 69. Компания «Теплэко» — единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Только до конца мая «Лада Гранта» от 380 57 810 рублей по государственной программе и трейд-ин. Новая «Лада Гранта» держит слово. Закажите онлайн на Чебоксары Лада, lada.ru. Срочно нужны были деньги на операцию сына. Набрала займов, не смогла выплачивать. Обратилась в Единый центр защиты. Юристы сохранили имущество и решили проблему с долгами. Я довольна результатом и всем рекомендую. Решите свои проблемы с долгами раз и навсегда. 36 02 19. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енре кӑларнӑ сӗт-турӑха ытти ҫӗршывсенче те кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑри предприятисем экспорт калӑпӑшне ӳстерсех пыраҫҫӗ. Иртнӗ эрнере кӑна вӗсем чикӗ леш енне 13 000 долларлӑх продукци ӑсатнӑ. Агроаналитика центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейри сӗт-ҫу экспорчӗн рейтингӗнче пирӗн регион виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Хӑйсен таварне урӑх ҫӗршыва ытларах Шупашкарти завод ӑсатать. Пастеризациленӗ сӗте вӑл Узбекистана тата Украинӑна сутнӑ. Пурӗ 40 тонна ытла хатӗр продукци леҫнӗ. Аса илтеретӗп, тӗп хулари предприяти 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Унччен вӑл икӗ ҫул хупӑ ларнӑ. Хуҫа улшӑнсан ҫеҫ лару-тӑру улшӑннӑ. Заводри ҫӗнӗ оборудовани сӗте паха тата хӑвӑрт тирпейлеме май парать. Предприяти производствӑна ӳстерсе пырать. Ҫитес уйӑхра кунта иккӗмӗш лини хута яма палӑртнӑ. Ун чухне талӑкне 300 тонна таран сӗт тирпейлеме пултарӗҫ. Вӑйпитти арҫынсене, ҫул ҫитнӗ каччӑсене, урӑхла каласан ҫемье тӗрекӗ те хӳтӗлевҫи пулнисене алла пӑшал тыттарса вӑрҫӑ авӑрне кӗртсе янӑ. Ял-хулари, хуҫалӑхри мӗнпур йывӑр ӗҫ ватӑ ҫынсемпе хӗрарӑмсен, ачасен хулпуҫҫийӗсем ҫине тиеннӗ. Варварӑпа Семен Яковлевсем пилӗк ывӑлне фронта ӑсатнӑ. Каялла вара иккӗшне кӑна кӗтсе илейнӗ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн сыхланса юлнӑ япалисене Яковлевсен Берлина ҫитнӗ ывӑлӗн Иванӑн хӗрӗ Василиса Семенова халӗ те упраса пурӑнать. Поликарп, Иван, Борис, Емельян, Владимир пӗрин хыҫҫӑн тепри тӑван ҫӗре тӑшманран хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Василиса Семеновӑн ашшӗ Иван Яковлев ултӑ класс кӑна пӗтернӗ. Апла пулин те вӑрҫӑччен колхоз председателӗнче тӑрӑшнӑ. 1941-мӗшӗнчи ҫурла уйӑхӗнче фронта тухса кайнӑ. Малтанласа тӑшман вӑрӑ-хурахла тапӑнса килнине кура ҫӗршыв хӑйӗн салтакӗсене кирлӗ чухлӗ хӗҫ-пӑшалпа та тивӗҫтереймен. Чӑваш салтакӗ тӑнӑ ушкӑн сапаланса кайса вӑрманта ҫухалса ҫӳренӗ. Унтах тӑван пиччӗшне Поликарпа тӗл пулнӑ. Анчах унпа пӗрле пыма килӗшмен. Пӗр ял патне тухнӑ. Тӑватӑ урапала тухнӑ вӗсем. Упаленсе тухнӑ. Вӑйсем пӗтнӗ. Пӗри вӑл вообще вилсе юлать. Пӗр группа пулнӑ унта. Вара юнашар ҫурта упаленсе пырса шаккаҫҫӗ вӗсем. Пӗренене ҫӳле чӳрече патне те хӑпараймаҫҫӗ вӗсем уже. Вилмеллисем пулнӑ. Пӳртрен фашистсем тухаҫҫӗ. Тытаҫҫӗ, сӗтӗрсе каяҫҫӗ, хупаҫҫӗ. Могилевран инҫе мар вӑхӑтлӑха тунӑ ӗнтӗ вӗсем концлагерь. Ҫавӑнта лекет. Ҫулталӑка яхӑн тӑшман тыткӑнӗнче асапланнӑ салтак. Юнашар ял ачисем ҫӗр чавса тухса тарма пулӑшнӑ. Анчах аякка каяйман тыткӑнрисем йытӑсемпе хӑваласа ҫитсе тавӑрнӑ. Иккӗмӗш хутӗнче вара ҫав ачасемех, ҫав партизансем майлаштарса пынипеле ун чухне тарса каяҫ вара вӗсем. Питӗ хаваслӑччӗ атте, калаҫма юрататчӗ, анчах вӑрҫӑ ҫинчен сӑмах пуҫарсан чӗмсӗрленетчӗ, аса илет фронтовик хӗрӗ. Ашшӗне вӑрҫӑ ҫулӗсем таҫти ҫӗрсене те илсе ҫитернӗ. Салтак Хӗвеланӑҫ, Карели, Беларуҫ фрончӗсенчи ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Гварди сержанчӗ званипе отделени командирӗ пулнӑ. 1941-1945 ҫулсенче Германие ҫӗнтернӗшӗн, Берлина илнӗшӗн, хастарлӑхшӑн медальсем парса чысланӑ ӑна. Иван та, Поликарп та ҫӗнтерӗве Германире кӗтсе илнӗ. Рейхстаг ҫине хӑйсен хушамачӗсемпе пӗрлех урӑх нихӑҫан та вӑрҫӑ ан пултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ман асатте питӗ чаплӑ гусляр пулнӑ. Ҫавӑнпа питӗ маттур пулнӑ. Ывӑлӗсем тоже питӗ маттур ӳснӗ, веҫ тума пултарнӑ. Атте хӑй вон кунта вон балалайка ҫакӑнса тӑрать. Баянсем тунӑ ман атте. Ҫав тери алли лайӑх пулнӑ, ӑсӗ те пулнӑ. Музыкӑна питӗ пӗлекен, чухлакан ҫынсем пулнӑ вӗсем Борис, Владимир и ман атте. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчен сыхланса юлнӑ ашшӗн красноармеец кӗнекине, ҫар билетне, сӑнӳкерчӗкӗсене куҫ пек упраса пурӑнать Василиса Семенова. Ҫывӑх ҫынни хӑй ӑсталанӑ балалайка та ал айӗнчех. Шел пулин те наградисем ашшӗ вилнӗ хыҫҫӑн ҫухалнӑ. Иван Яковлев кайран та тӑван колхозра тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшнӑ, маттур тимӗрҫӗ пулнӑ. Етӗрне районӗнчи Тепте ялӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗ пурнӑҫран 30 ҫул каяллах уйрӑлнӑ пулин те яланах ачисен, мӑнукӗсен, тӑван тӑрӑхӗн асӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин. Шупашкар кӳлемӗшӗнчи акӑшсем тахҫанах хулан илемӗ пулса тӑчӗҫ. Кӑҫал та Николаев паркӗнче хӗл каҫнӑ хыҫҫӑн 21 кайӑка ирӗке кӑларса янӑ. Чӑн та, пурне те мар. Хура акӑшсене хальлӗхе паркрах хӑварнӑ. Ҫавӑн пекех чӗпӗ кӑларма ларнисем те пур. Кӳлемӗшрисем вара кӑвакалсемпе юнашар пурӑнаҫҫӗ, чарлансем те кунта явӑнаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк чӗрӗ-сывӑ пултӑр тесен вӗсене мӗнле апат ҫитерни пӗлтерӗшлӗ. Хула ҫыннисем ытларах чухне вӗсене ҫӑкӑр параҫҫӗ. Специалистсем вара ун пек тума сӗнмеҫҫӗ. Николаев ячӗллӗ парк директорӗ Георгий Богуславский сӑмахӗпе акӑшсене вӗтетнӗ купӑста парсан пысӑк усӑ пулать. Тата кирек епле апата та ҫӗре мар, шыва пӑрахса памалла. Сӑмах май кӳлемӗшри акӑшсемпе ҫак кунсенче хуркайӑксем ерсе кайнӑ. Ҫавӑнпа вӗсен йышӗ тата ӳснӗ.